Den cuba batenggang kasana sudaro di korato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di korato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna.
Kini ku denai man udah sasali, indah ko udah merasakan alun barubah niai den di hati dalam melangkah marahku angan. Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derin tangan, orang tua udah malarai cinta kita. Lah lapu denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jorasian kasih siarin tanpa larai cinta kita. Udahlah, tahu kita satu tujuan.